Ena singai na. So etu book tu apni khan bi etu book tu jane na thakibo. So etu na huru para pali na ase de. Etu time para pali na ase. Etia toh olop dangor hoi ase, bara hoi ase na. Ena pali na ase de. Komti pali na ase ami toh. Manu khan toh bishi pali na thake na. Hoile bi ami toh aman khabo karne na eni pali na ase de. Sabi, pata etu bi ena, so, ena lai na na, ena singai na hali de, mehen kuri na na. Kile koile, so, ena bishi letera hoi thaki toh na, etu karne mehen kuri na hali de. Etia toh dangor hoi ase. Etu khabole time te na, apni khan ke ani dibo, mukbang kuri na na, kha time te na. Toh sai thakibi apni khan bi. Khabole bishi mitha ase de etu. So, apni khan ke dikhai dia na. Etu ke etu la pata khilai de. Yate ase na. So, khuri tu ena ase. Etu pata tu khilai. Etu khilai se koile na, joldi dangor hoi. Dusra pata khila tu na, iman dangor bi nohoi. Etu pata na bishi bhal ase tai khan karne. So, ena thaki toh. Yate para singai na khilai. Etu hi nohoi, niche na. Tate niche phane bi ekta duita ase. Aro dikhai dibo apni khan ke. Yate bi ekta duita ase na. Etu pura ase. Yate thaka na. Etu book tu palise koile na, aman ghor te tar khabole la chis tu lai na rakhibo lage. Yate bi na ase. Aro niche phane bi na, tat phane bi ase. Aro yate bi ase. So, ena hali na ase de. Book to ena pali na ase. Pata to huru huru na. Ena singai na hali de. Na pai ase na apni khan. Etu kali morning uthi na saise koile pura khatam kuri na thakibo tahan. Aman toh rest kuri tu no manu toh. Hoile bi etu khan toh rest nukuri de. Khai khai thake. Sabi, ena ase. Bhitor te bishi ase. Etia toh etu pata para bon kuri na ase na. Ena pali de. So, yate bi ena rakhi na ase. To etu pata toh ena singai na hali de. So, yate rakhi na ase na. Etu hali dibole ase.